Salam alaikum. في الفيديو دي إن شاء الله باش نشوفوا comment ajouter une liste déroulante qui contient les départements actifs dans notre établissement. كما تعرفوا هنا l'étudiant اللي كان يحب يعمل inscription عندنا باش يعطينا il doit préciser son nom, son email, l'adresse و bien sûr لازم نعطيه لما باش يختار الديبارتمون اللي يحب يعمل فيه inscription. Donc pour le moment, on a fait table WP département. On a actuellement 5 départements, multimédia, télécom, domotique, réseau et automatisme. Mais seulement on a 3 départements actifs. علاش؟ خاطر هنا في الشان هنا عندهم لا فالور A. معناها ديبارتمون هذا دوموتيك اوتوماتيزم موجودين لكن ما همش actifs, c'est-à-dire ما همش fonctionnels. Donc, chez un on doit afficher une liste déroulante dynamique, c'est-à-dire liste à partir de cette table dans la base de données et qui contient uniquement les départements actifs, à savoir multimédia ou télécom et réseau. Donc, comment on va faire ça? On va aller vers cette vue-là et on va essayer d'ajouter ici une liste déroulante dynamique. على سميناها liste déroulante ou dynamique خاطر les données متاعها ما همش معناها qu'on va saisir d'une manière statique معناها احنا plutôt les données هذوما باش تاخذهم من التابل qui s'appelle WP département. ايه دونك اول حاجه قلنا باش نمشيو للفيو هذه الفيو هذه دونك نورمالمون هي في الكوتي فرونت هذه البلوجين نتاع تي اس ام ام باش تمشي لا بي بي ونختار فيوز ونختار ستودنت وعندنا الفيو هذه. ايه دونك كما نعرفوا احنا في الفريم ورك WPMVC une vue est appelée toujours par une méthode côté contrôleur correspondant. معناها توا احنا في الفيو هذه اللي كوتي فرونت معناها لازم نمشيو للكنترولور فرونتال اللي هو هذايا ستودنت كنترولر. المفروض باش نلقاو فيه une méthode qui va faire appel à cette vue là. Donc, nous avons le student controller et une méthode qui va faire appel à cette vue-là. Mais, donc, on est à ce niveau-là, le contrôleur frontal des students, normalement, je dois récupérer les départements. Donc, je vais déclarer une variable $département, comme je l'ai fait l'exercice اللي فات. نكتب tout simplement $10 département et je vais faire appel à la méthode find. تو هنا عندنا un petit problème علاش خاطر احنا هنا عملنا appel الموديل ديبارتمون في وسط ان كنترولور اسمه ستودنت. قل قايل شنو المشكلة؟ المشكلة كون الموديل هذايا il n'est pas معناها inclus par défaut dans ce contrôleur. لو كان هنا جيت عملت مثلا student كيما هكايا find باردون $10 student find ما عندي حتى مشكلة. أما هوني قاعد نعيط الموديل واحد آخر dans un contrôleur qui s'appelle student. Donc شنو الحل؟ heureusement عندنا الإمكانية في WPMVC de faire appel à un modèle dans un autre contrôleur. Donc نمشيو للdocumentation technique. ديما أنا je vous conseille de chercher dans la documentation technique. Donc, dans la documentation technique, je vais choisir contrôleur. Au fait contrôleur, je vais choisir rubrique et contrôleur méthode. Regardez. Donc, voilà, on a une méthode qui s'appelle load model. Load model, d'après la définition, elle permet d'utiliser un modèle, ok, autre que les modèles natifs d'un contrôleur. Comme في الكام تاعنا احنا nous sommes dans le contrôleur student hein, ونحب نعيطوا الموديل اسمه département. Donc pour cela on va copier ce petit bout de code, copier. باش نجي هنايا توا je vais effacer ça. Je vais coller à sa place ce code. Mais, à l'aide du speaker, je vais faire
appel au. Donc, load modèle, maintenant, charger un modèle. Je vais charger le modèle département, وبعدين هنا الفاريابل نتاعي باش نسميها département à la fin S qui reçoit $10 توا نجم نعيط الديبارتمون et avec la méthode find. D'accord? Regardez هنا pour tester notre script. Ok. كي نعمل هنا actualiser ما عندي حتى مشكلة. aucun problème. باهي. دونك البروبليم توا انا نحب ريكوبيري يونيكمون دو شون في التابل هذه. كي نعمل فايند عبارة عملت سيلكت كيما هكا بالضبط سيلكت étoile from département. اور احنا ايش نحبوا نعمل؟ نحبوا نعملوا select ID et name كهو حاجتي بلي دو كولون هذوما from la table département. باهي ونحبوا نجيبوا uniquement les départements actifs. donc يلزمني هنايا un where active égale 1. باهي توا هذه الروكيت نتاعنا سي لا روكيت ستاندارد في SQL. كيفاش انا توا avec le framework je traduis cette requête là tout simplement كالعادة نمشيو للدوكيومونطاسيون تكنيك نتاعنا. دونك هنايا في الموديل جو في شيرشي الروبريك هذيا ريترايفينغ داتا. كيش معناها ريترايفينغ داتا؟ معناها كومون اون ريكوبير لي دوني. ريغاردي هنا عندنا لا ميثود فايند. دونك الميثود فايند لاحظوا هنايا جو بو لوي باسي ان تابلو. اوكي التابلو هذايا جو في لو كوبيي. اش فيه التابلو هذايا؟ ريغاردي انا باش نقول ليه هوني. دونك هنايا اول حاجه اذا كان انا نحب نعمل جوانتيور مع تابل واحده اخرى نعيط البارامتر هذايا. لاحظوا ديما عندنا السنتكس هنا نتاع التابلو كلي فالور. الكلي الاولى هي جوينز معناها هنا نحبوا نعيطوا التابل ولا اثنين اخرين باش تعمل جوانتيور معها. دونك هذه ما حسيش به به includes je veux pas inclure un autre modèle. به شنو الاخر عندنا هنا؟ عندنا هذه سيلكت في الكام تاعنا باش نستحقوها سيلكت خاطر هنايا جو في ابيلي ou bien je vais sélectionner uniquement les champs ID و name. اوكي بويسك انا توا في التابل هذه ديبارتمون مش لازم نكتب هنا اسم التابل ولا اسم الموديل ديبارتمون بوان اي دي ديبارتمون بوان نيم. بي دونك هنا هذه كيف جي با بيزوان. الكونديسيون توا هنا جو في دوني اون كونديسيون اللي هي الوير هذه وير اكتيف ايكال 1. دونك جو في سوبري بلوتو باش نخليها هذه. دونك هنا كي نعطيه هنا ان تابلو اكتيف الكلي اكتيف والفالور 1 عباره كتبت له وير اكتيف ايكال 1 وهذا الكل ما حسيش بيه. اوكي ريغاردي هنا مثلا كي تحب تعمل وير مثلا اي دي dans l'intervalle 56-83. ok donc هنا on utilise syntaxe هذا pardon مش intervalle dans l'ensemble 56-23. donc on va supprimer ça et je vais enregistrer. mais بعدين tout simplement pour vérifier est-ce que خدمتنا صحيحة ولا donc je vais imprimer le contenu de cette variable là اللي هي département. voilà CTRL S. المفروض توا كي نعمل هنا اكتواليزي باش يفيشي لي الكونتوني. دونك عندي ان بروبليم في ليني 14. دونك في ليني 14 به نثبتو الساعة في لي هذايا التسكيرة متاع التابلو هذايا وهذايا متاع التابلو. فوالا ناقصة البارونتيز متاع هذه متاع فايند فوالا كونترول اس. دونك هوني جوست باش تعمل ريفريشيسمون. فوالا دونك هذا التابلو كنا ريكوبيري باردون سي ان اوبجي دو لار ديبارتمون qui contient tous les départements de notre table
WP département, bien sûr uniquement les départements اللي عندهم في الشامp actif هذا la valeur 1. B. Donc, توانا normalement la liste des départements هذه je vais l'envoyer à notre vue. Donc, هنا $10. Je vais faire appel à la méthode set. Set اللي تعمل هذه elle va envoyer cette variable là sous le nom d'une variable qui s'appelle département à qui bien sûr à la vue qui s'appelle add. وهذا اللي حاجتنا بيه احنا. دونك هنايا باش نعمل enregistrement نورمالمون توا باش تمشي كوتي فرونت. دونك في الفيوز هنايا باش تختار هنايا عندي في الفيو هنا شوفوا دي فيو خاصين بالادمين هذوما كوتي باك اند. احنا توا في الفيو كوتي فرونت اند عندنا ديبارتمون ستودنت. دونك حاجتنا بالفيو هذه ستودنت وعندي هنايا اون ميثود كي سابيل اد. دونك الميثود هذه نورمالمون وصلت لها باردون الفيو هذه وصلت لها une variable اسمها $département qui contient la liste des départements. Donc qu'est-ce que je vais faire? Je vais afficher un label. Au fil label je vais écrire tout simplement choisir un département. Donc je vais copier ce petit code là. Bon, في Visual Code Studio. Donc juste تعمل تحط curseur في آخر الليني CTRL C et CTRL V من غير ما تعمل la sélection ولا حتى شيء. Donc هنا في بلاصة adresse je vais écrire département. Ok. وهنا je vais mettre la balise BR. B. وهنا ما عنديش un input de type texte. Plutôt je vais utiliser la balise select. B. Donc j'ai pas besoin du ID. bon الشون هذا ماذا بينا نسميوه كما عندنا في التابل. donc département ID. ok. donc liste de roulantes هذه كما قلنا ماهيش liste de roulantes dynamique. plutôt c'est une liste de roulantes statique pardon. c'est une liste de roulantes dynamique. mais donc je t'amène tout simplement une boucle for each. bien sûr for each et deux points. B. donc نعرفوا اللي احنا وصلت لنا une variable اسمها département على فان اس باش نباركوريها هذه. كل مرة باش ناخذ منها إليمون الفاريابل هذه وباش نصنع بها اون اوبسيون في ليست دو رولونت. قبل ما ننسى جو دوا فيرمي هنايا تو دابور لا بوكل فور ايتش. دونك جوست هنا جو في ميتر اند فور ايتش قبل ما ننساه. بيه et هنا à l'intérieur de cette boucle là je vais afficher à chaque fois une option. donc هنا باش نعمل option option slash option. به كما نعرفوا الاوبسيون في السيلكت عندها une value كما هكايا وعندها une étiquette qui sera affichée. به احنا باش ناخذوا توا الفاريابل هذه دولار département l'objet هذا في الفاليو هنايا. donc je vais juste mettre un petit code PHP. donc je vais mettre écho $département de ID. ok. وفي l'étiquette في اللابel اللي باش تظهر على l'écran donc je vais mettre $département de name. بالطريقة هذه هو كي يختار مثلا ديبارتمون ملتي ميديا ويكليك على البوتون valider il va envoyer réellement la valeur de l'ID de ce département là. donc
je vais enregistrer. On va tester notre script. Je suis côté front. Oui, je vais faire actualiser. Voilà. Regardez, il y a un département multimédia, télécom et réseau. Si j'inspecte cet élément-là, regardez, je vais l'inspection. Donc, je نشوف شنو فيه donc regardez, هذه الباليزة متاعنا. Voilà. Donc, select name متاعها département ID. Donc عندي هنا الاتيكيت ملتي ميديا والفاليو 1. لاحظوا هنا جاب لنا كان ثلاثه ديبارتمنت هذوما ملتي ميديا وتيليكوم ريزو. علاش؟ خاطر هما بركه ملتي ميديا وتيليكوم ريزو هما لي ديبارتمون اللي هما اكتيف. تري بيان. دونك جوست هنا جو في كوريجي ان بو بعد الديبارتمون باش نحي البي ار هذيا اي جو في انريستري. فوالا. Donc, je vais faire le département et j'ajoute un étudiant. Mais avant de tester, il faut ajouter la valeur renvoyée par le champ des départements dans la table. Donc, pour cela, donc, on a tout fait le vue, puis je vais student controller. Donc, je vais ajouter الشان هذا اللي هو département ID خاطر الفورمولير تاعو باش يبعث لنا النون والايميل والادريس والاي دي نتاع الديبارتمون. دونك on va le stocker dans la table students dans le champ département ID. توا نجم تيستي par exemple ناخذ هنا ريزو par exemple هذاك ايميل مالك artist.com et adresse source par exemple. Et je vais cliquer sur ajouter. Je vais le table نتاعنا WP student. نورمال اخر واحد ولا مالك هذه الميل نتاعو الادريس نتاعو سوس. هنا الديبارتمون الايدي نتاع الديبارتمون 4. وكان نمشي نشوف الديبارتمون نيميرو 4 شكونو. فوالا سي ريزو. تري بيان. دونك هكا دونك نكونو كملنا لوبجيكتيف نتاعنا اللي هو لاجو نتاع ليست دو رولون ديناميك او نيفو فرونتال. توا نفس الشيء هذا باش نزيدوه au niveau de edit. Donc merci pour le suivi et n'oubliez pas de mettre like sur la vidéo et de cliquer sur le bouton de